það er komið að næsta fyrirlesara en það er Halldór Björnsson, hópstjóri veðurs og loftslagsbreytinga hjá Veðurstofunni. Halldór hefur stundað rannsóknir á veðurfari og loftslagsbreytingum margra ára skeið. Hann lauk prófi í jarðeðlisfræði frá Háskóla Íslands árið 1992 og doktorsprófi frá veður- og hagfræðideild McGill Háskóla í Montreal árið 1997. Hann stundaði rannsóknir við McGill Háskóla og Princeton Háskólan í Bandaríkjunum auk þess sem hann hefur kennt eðlis og veðurfræði við Háskóla Íslands, bæði hérlendis og reyndar við aðra háskóla. Rannsóknir hans á sviði loftslagsbreytinga, hafísfræði, haffræði, veðurfræði, vindorku og eðlisfræði eldgosa skýja. Halldór hefur fylgst með loftslagsbreytingunum mjög vel að undanförnu og það verður gaman að heyra hans fjalla það hér. Gjörðu svo vel, Halldór. Takk fyrir. Það er mikil heiður að fá að koma hérna og tala við ykkur. Ég búinn að flytja erindum loftslagsmál svona tvisvar-þrisvar í mánuði síðustu árin, þannig að það er orðið á annað hundraðið. Erindum, þetta er mikil sama erindið, hnattræn áhrif á Íslandi og það er svona, það er frekar tæknilegt og ég sennilega búinn að svæfa öll eftirstu borðin þegar ég kláraði, sem væri allt í lagi, það var ekki Brynhildur að koma eftir mér. En hérna, illa gert fyrir hana, en sem sagt, festa þegar þau báðum að tala fyrir nokkru síðan í öðrum hópi og þá hérna, fannst þeim ekki þetta var alveg ómögulegt hérna erindið, ég að hafa eitthvað skemmtilegt og hérna, og þar með var til þetta satt á lögin loftslagsbreytingar og það var ekki fyrir eftir á sem ég fattaði að fólk gæti miskilegt að halda að ég ætla að ljúga því en hérna, það var ekki ætlaninn en hérna, þannig fyrir vikið þetta erindi ekki alveg jafn vísindalegt og faglegt og ég vanur að gera en þetta er sem sagt fjallar svona helstu mýtur en það sem ég ætla að gera, ég ætla að tala svona safaríkar mýtur, það að segja eitthvað sem einhver substans í og þar með hægt að neita, það náttúrulega sumt að þessu þið þekki það í öllum umræðu eru sumar staðhæfingar þannig að það þýðir ekkert að ræða þær en hérna En sá, það sem ég ætla að ræða er þá fyrst bara stutt loftslagsbreytingar eru samsæri og fara yfir svona þá hluta þar sem að minnsta kosti eitthvað BT. Síðan hérna tala gróðurhúsa áhrif og aukningu CO2 og það ekki þessi óvæntu hérna, hugmynd að það alls ekkert sjálfgefið að aukning CO2 auki hlýnun. Þó hún gerir það vissulega en það voru lengi vel höfð fram góð rök gegn því og þau lifa reyndir áfram. Nú síðan það aukning CO2 sé náttúruleg, það rök sem að hafa sést nokkuð oft og eru heldur ekki alveg rétt en við skulum fara yfir hvers vegna. Þá sé að það er ekkert að hlýna, hlýnun hafi hætt 1998 er nýjasta útgáfan af þessu. En ég er búinn að heyra þetta alveg frá 1992 þegar ég fór að fylgjast með þessu. Þannig að það fer ekkert. Nú þá að loksins að viðurkenna okkur þessi er hlýnun en hún er náttúruleg, ekki mannavöldum og við skulum aðeins fara yfir það. Og svo í lokin spurningin eru gott að hlýni. Og sú spurning í raun og veru ekki hérna, hún ekki vísinda spurning á sama hátt, hún snýr aðeins að öðru. Nú, allra fyrsta, það hérna bara loftslagsbreytingar séu samsæru. Ég ákvaða að ég ætla að hafa svona kaflaskipti í þessu, hver kaflaskipti eru með svona flottum myndum eins og hér Donald Trump að fullyrða að þetta sé allt samsæri fyrir Kínverja. Og Al Gore í grænum jakkafötum, ég ekki viss að hann hafi nokkuð að vera í svona litríkum fötum. En hérna, en sagt, bara tala fyrst samsærin og það mjög vaxandi þungi í þessum málflutningi fyrir ólíkum ástæðum. Fyrir nokkrum árum var aðallega að tala tölvupósta, svo kallað hérna Climate Gate minnum að vera kallað, öll hérna, allir skandalar heita Gate nú orðið. En hérna, það var sem sagt stólið tölvupóstum og svo fórum inn í einhverja svona söfnun og fundu fullt af skrýttum setningum í þeim og þær voru birtar. Og uppur þessu urða minnstakosti 6 opinberar rannsóknir en einn orðað að það var mikill hiti þess en ekkert ljós, það segja að það var frekar ókurteis samskipti en hérna, en í sjálfu sér ekkert sem benti til neitt misferlis. Nú svo er það líka rökstutt með tilvísan í margvísleg og léleg gögn og ég ætla að ræða það aðeins betur og eftir og svo eru náttúrulega bara svona hefðbundna safaríka pólitískar yfirlýsingar eins og þetta fræga setning James Inhofe. Climate change may be the greatest hoax ever perpetrated on the American people. Hann reyndar að þetta spurning hjá honum, það kemur ekki alveg nógulega fram hana. Nú, dæmi þetta með gögn og slíkt þessi mynd hérna sem birtist fyrir nokkrum árum og fór víða. Við sjáum þarna flugvöllur og við endan á flugvöllunum er veðurstöð og það náttúrulega nokkuð augljóst að það getur lítið verið að marka þessi veðurstöð að flugvöllur alltaf að fljúga yfir hana. Það vekur eins var athygli að það líka tveggja hæða hús þarna við hliðina á veðurstöðinni. Og hérna vafasamt þeir sem fylgjast með hérna umræðum neyðarbrautinni vita að það ekki gott að hafa hús of nærri flugvöllum. En hérna það kemur nefnilega í ljós að sem sagt
flugvöllurinn er hérna, þetta bara svona einhvers konar bílastæði. En hérna flugbrautin hérna og hérna sett parking svæði fyrir flugvélar. Það þýðir ekki að þessi veðurstöð sé vel staðsett, hún sennilega frekar illa staðsett, en það mjög mikið af veðurstöðum sem ekki vel staðsett, það ekki stóruvandinn. Stóruvandinn að það oft að færa veðurstöður, þá koma brot til langtímaraðir og menn eru síðan að beita alls konar tölfræðilegum aðferðum við að reyna að laga þetta, nota stöðvar sem voru nærliggjandi stöðvar sem voru ekki færaðar og finna út hvernig breytist þetta svona. Og einfaldast þannig að bara sleppa af svona stöðum og það gert líka þegar maður reiknar hrattan meðaltöl. En það alltaf dálítið af þessari aðlögun gagna í gangi. Og þá verður sem sagt svona byrja bitastætt hérna lagfæningar á hitagögnum eru samsæri eða þá hneyksli eða bæði og þetta hérna úr Telegraph 2015 the fiddling with temperature data is the biggest science scandal ever. Þetta mjög algengt sem sagt og það ekki sem sagt þessar leiðréttingar eiga sér stað. En menn að gera það af því að menn að reyna að laga sig að því að það búið að færa stöðuna eitthvað líka. Og einfaldasta leiðin bara að spyrja sig hvaða áhrif hafa þau í heild sinni. Og myndin hérna sýnir sem sagt, þau áhrif, ef þið takið hérna, svarti ferillin eru gögn, þetta er meðal hiti jarðar og bara mælegögn, allt óleiðrétt, það er svarti ferillin og græna hérna er það leiðrétta. Og það sem þið sjáuð að ef maður hugsa sér að maður felli beina lína þessu, þá eru halli línunar minni ef notum grænugögnin, heldur en ef notum hin, sem því með öðrum orðum að leiðréttingarnar eru raunum að draga á línun jarðar en ekki öfugt. Þannig ef þetta samsæri vísindamanna, þá eru þeir að gera þetta vitlaust. En hérna, það breytir því ekki að hérna, þessar leiðréttingar geta klikkað mjög illa fyrir suma stöðvar, eins og stöðin í Reykjavík sem búin að vera á gríðarlega miklu flakki hluta síðustu aldar, hún algjörlega marktæk eða marklaus segja í hérna ómarktæk í þegar maður búið runninn í gegnum svona algoritma. En það má hins að benda á að stöð, það eru ólíkir aðilar sem fá mjög ólíka niðurstöðu þegar þeir eru að skoða hérna gera þetta. Það er ekki bara einn aðili sem gera þetta heldur eru það þrír eða fjórir beita mjög ólíkum aðferðum og þeir fá nokkurn eins og með niðurstöðu. Þannig að það svona eykur traustið á þessu. Nú hérna þá sem sagt vandinn við samsæriskenningar hann raunum verið sá að þó það skiptir engu máli hversu opið og gagnsætt ferlið ef að mótrök við samsæriskenningu eru sönnun kenningarinnar. Það og þegar maður lendir í því þá maður raun og veru komin svona aftur bara að kínverjunum sem að þetta er alltaf að kenna eða eitthvað álíka. Það ekki raun og veru hægt að svara en eitt frekar. Nú þá ætla ég kemur næsti kaflaskipti. Þetta sem sagt aukning CO2 veldur ekki hlýnun. Tekið hérna úr einhverju guide sem ég fann á vefnum, Skeptics Handbook, Carbon Dioxide is already doing almost all the warming it can do, sem alls ekki rangt. Og þessi hérna Fred Singer is closing in on a fact, CO2 does not affect global temperature. Ég hef heyrt hann Singer tala, hann er fyrir deildarstjóri hjá bandarísku viðurstofunni og hann undan mjög hérna samfærandi stuttum sprettum og engin kjáni. En verið mjög áberandi meðal þeirra sem að halda þið fram að þetta sé ekki gerast. Og en það verðum aðeins bara þá minna stuttlega á gróðurhúsáhrif og svo fara í þess að hvers vegna þið eru ekki að auka hlýnun eða þá fullyrðingu. Gróðurhúsáhrif virka þannig að sólin hitar jörðina og hérna þegar sólin búin að hita jörðina þá hérna þar jörðina losi við þann hita og sumtaði fyrir beint út í geiminn, annað gleypt í lofthjúpnum af skýjum og lofttegundum í lofthjúpnum. Það sem gleypt í lofthjúpnum það hitar lofthjúpinn og geislar síðan niður aftur og það þessi niðurgeislun tilbaka sem að eru gróðurhúsaáhrifin sem að auka þá geislun sem var annars sem kom frá sólinni og það mjög gott því að þetta hækkar meðalhita jarðar verulega annars væri jörðin hérna í sig hulin líklega en það síðan náttúrulega þarf alltaf eitthvað að sleppa aftur út annars myndi jörðin ekki verið geislun í jafnvægi og það sem að fer hérna upp það kemur hluta til niður og hluta fer upp. Nú þetta hefur verið vitað nokkuð lengi en hérna það má mæla þetta og það eitt af því skemmtilega þetta mynd frá 1970 þið sjáum mjög góður dagur 10. apríl, við sjáum að það mínus fjórar á Hveravöllum og svo svona fjórar gráður á láglendi, þannig ekstra hérna milli svæði á hérna, landmannaafrétti til dæmis gæti alveg að hafa verið mínus 3 gráður. Og þá það þannig að gervitunglið Nimbus 4 fór yfir landið og það mælir svona geislun, varmageislun frá lofthjúpnum. Og þessar mælingar sýna mjög greinlega áhrif hérna, gróðurhúsaáhrifa, hérna er myndin af því. Þetta er það sem gervitunglið mælir fyrir 1970, þess að 10. apríl. Og hérna ef að lofthjúpurinn væri ekki til staðar þá myndi það og væri tryggja yfirborðið væri mínus 3 gráður eins og var þarna landmannaafrétti þá hefði tunglið mælt þessa brotalínu hérna en það mælir það ekki heldur mælir einhverri miklu flóknari línu
Og það sem málið að það sem við skiljum nákvæmlega þarf að reikna þetta út fyrirfram. Ef maður veit yfirborðshitann og veit svona eitt nokkurn veginn hvernig lofthjúpurinn var, þá getur maður að reikna þessa línu út. Og hérna, þá veit maður líka að þessi dalur hérna, þetta CO2, þetta ósón, þetta hérna það sem, það sem sleppur beint út, þeim örin síðan tekna sem beint í geiminn, það það sem gerist hérna. Þetta sem sé litróf hérna. Þannig að litirnir eru ekki gulur, rauður, grænn og blár, blár heldur er þetta innrautt og þar með ósýnilegt, þannig að þó ég hefði litið þetta myndið ekki sjá litina og ég ekki heldur. En, hérna, en þetta er sem sagt óræk sönnun þess að gróðurhúsaáhrif er í gangi. Nú, gróðurhúsaáhrif CO2 eru að aukast eins og við vitum, þannig að það er maður búast við að þessi dalur sem að CO2 er að gleypa, hann stækki. En þá kemur þessi spurningu, hvað ef að lofthjúpurinn mettaður? Og það fyrstu mælingar á þessum sem voru gerða fyrir meira en 100 árum síðan bentu til þess, það er síðan var maður sem heit Angström, og mælieining nefnd eftir honum, stærð atoms. En hérna, hann hérna sem sagt, var með stokk og svo settu þeir ljós í gegnum hann, innrautt ljós og mældu hvað hérna CO2 gleypti mikið. Og þá kom í ljós að það skipti enga máli hvað bætti mikið að CO2-mur. Öll gleypnin, hún átti sér stað bara við fyrstu innbætningu. Eftir það, þá var bara mettað og CO2 hætti að hafa áhrif. Og hérna, þar með var hann bara búin að fullyrða að þetta hefði engin áhrif og þetta voru svo samfærandi rök að það eiginlega gerðist ekki til þessi nokkra áratugi. Það sem að gerist er nefnilega það að menn tók mig langan tíma að fatta er að þetta, þessi gleypni, þessi rök um möttunina, þau skipta ekki máli því að einhver tíman ef þú ferð upp í lofthjúpnum þá verður þrýstingurinn nógu lágur til þess að það skiptir ekki öllu máli þó að hvað hlutfallið af CO2-mur. Það er einfaldlega verið að fá atóm til þess að gleypa, þar með er það loft ekki lengur mettað og svo er annað að geislun gleypni CO2 breytist með hæð og hérna og það má eiginlega sem sagt hérna maður gæti tekið þetta hérna og velta fyrir sér samkvæmt því og þá má reikna það út hreinlega að ef að CO2 eykst þá ætti þessi hérna dalur að breyta staðins í víkka pínlítið og svo náttúrulega ef að hlýnar á jörðinni það ætti þetta hérna svæði að geislunin á þessu svæði hérna aukast að við værum ekki með -3 heldur eitthvað aðeins meira og það voru menn sem tóku sér til og reiknuðu þetta. Þess að tóku mælingarnar eins og frá hérna Nimbus og svo nýlegri mælingar og bara skoðuðu mismuninn og þetta er mismunurinn og það sýndi akkurat það að það sem að geislun er að koma beint þar í jörðinni, þar hefur hlýnað en hérna í CO2 svæðinu, CO2 glugganum, þar hefur gleypni aukist eða með öðrum orðum kólnað. Og þetta raun og veru bara afgreiði þessi metanrök og þau segja ok, metanin gæti alveg átt í stað en eftir sem áður það væri ekkert að fá þessa niðurstöðu ef hún væri rétt. Þannig að og þetta er nokkuð marga greinar sem hafa staðfest þetta. Þannig að fingraför aukinnar gróðurhúsaáhrifa eru mælanleg utan á geimnum. Nú þá kom það þessu hérna, aukning CO2 er ekki að mannaveldum heldur náttúruleg og myndin sem ég teka þessu hérna er frá fyrirlest eftir mann sem heitir Fred Goldberg, var prófessor í Svíþjóð og hann setur þetta bókhaldið upp svona, náttúran, hún losa 330 og 220 plus 220, þar er sér samanlagt er þetta þá 770 hérna og svo bætir hann við tveimur frá eldgosum og þar með fær hann 772 út og hérna 29 frá mannkyninu og þið sjá að 29 er afskaplega lítið hlutur þetta 772 þannig að þetta er ekkit áhrif manna eru hverfandi sko. Og þetta er í sjálfu sér sko tölurnar hans er ekkit rangar en það sem hann gleymir hann sýnir bara sko debithliðina en ekki kredithliðina og hérna það er cirka 770 sem fer upp en það fer jafn mikið niður aftur á hverju ári. Þannig að munurinn er sá að hérna og það reyndir aðeins meira niður af því að hérna vistkerfi og sjórinn gleypa það bil helmingin af því sem mannkynið losar. Mannkynið losar 29 og það bil 15 af því verða eftir lofthjúpnum og það sem er viðbótin. Það er alveg rétt að þetta er lág prósent af heildarveltunni en þetta er bara eitthvað sem kemur alltaf inn á hverju ári og þar með eykst styrkunin. Nú, þetta lifir lengi, Hannes stóð í deilu við vinnufélaga mín einu sinni þetta. Hann var reyndar aðal að tala eldgos þá. En eldgos er það mjög persistent mýta, ég var komið heim frá Danmerki gerkvöldi og það var verkfræðingur sem sat við hliðnum sem fór að spyrja mig hvort eldgos væri ekki ábyrg fyrir nánast öllu. En jafnvel sko Fred Goldberg hérna var með alveg rétt að þið sjáu að eldgos eru tveir einingar hér á móti 29 einingum frá mönnum, þau eru mjög lítill hluti á heildarmyndinni. Þau geta eins og að losað mjög mikið eins og öðrum lofttegundum og eru þar með skaðleg. En hérna, og eitthvað sem er vont að vera fyrir þeim. En þá komum við raun og vera að því hversin er það aukast og þá er það þessi fullyrðing að það sé aukast vegna bara náttúrulega orsaka.
ekki mannavöldum. Og þetta var sem sagt vangaveltur þetta fyrst hjá manni sem heitir Arvid Högbom og raun og veru fyrsti maður sem skrifar eitthvað gróðurhúsa áhrif á mannavöldum. En hérna hann hins vegar skrifaði bara sænsku og var aðallega þýddur á Svante Arrhenius sem felldi það inn í aðra greinar. Og þar fyrir vikið Svante miklu frægari, þetta fékk hann Nóbelinn fyrir eðlisefnafræði. En hérna en það sem Arvid og fleiri töldu að líklega myndi sko hafið gleypa megnið að þessu. Og það ekkert galið en það tók mig smá tíma átt að sjá því bara þegar hún fór að mæla úrfelli og fór að hérna kjarnorkusprengjum komast að því að hafið gleypir ekki hlutið eins og menn héldu, það bara yfirborðslögin sem að taka við einhverju. Og síðan mettast þau og þá fer allt upp aftur og þannig að það bara einfaldlega gerist ekki. En hérna en eftir sem áður þá hérna þessi spurning hefur verið dálítið áberandi hérna náttúrulegt eða ekki og algeng rök með því að þetta sé náttúrulegt að benda á þessa mynd hérna. Þetta eru 400.000 ár aftur í tímann, séu tveir sveiflur annars vegar og hitasveiflur hins vegar. Og við sjáum að þetta er fyrir tíma Homo sapiens, þannig að þetta var ekki af mannavöldum, þannig að það geta verið mjög stóra náttúrulega sveiflur. Og hvað vitum við þá nema það sem er að gerast núna sé ekki bara náttúrulega sveiflur líka. Og það ekki, þetta alls ekki galin rök. En það sem við getum gert við getum skoðað aukning á CO2-mur sem þessi kurva hérna og við getum skoðað breytingar í súrefnisinnihaldi. Ef þetta væri bruni þá ætti súrefni að minnka á móti. Og það akkúrat það sem gerist. Súrefni að minnka. Svo getum við líka skoðað hvaðan CO2 að koma. Það ákveðin fingraför á ísótópasamsetningu CO2. Það sé að ísótópasamsetning frá jarðefnaeldsneyti önnur en það sem kemur til dæmis frá eldgosum eða bara losnað úr hafi eða eitthvað álíka. Og þetta passar alveg við það, þess að ísatópasamsetning þess kolefnis sem að bætast við kemur frá jarðefnaeldsneyti en ekki einhverju öðru. Þannig að það má eiginlega segja það sé búið að hvíla það. Og svo varandi þessar náttúrulegu breytingar að þá var það náttúrulega augljóst að við erum komin cirka hingað og það náttúrulega þó nokkuð langt utan við þetta umslag að breytingum síðustu 100.000 ára. Nú, þá þetta með hlýnunina. Ýmsar safaríkar fullyrðingar. Prophecies of doom were wrong about climate change hérna og eitthvað. Fullöring frá IPCC sem er svona opinbera rödd í þessu máli. Hlýnun jarðar ómdeilanleg og margar áttunir bendir til breytinga frá það miðbik síðustu aldar sem eru fordæma lausa þegar að lítið þetta í síðustu áratug og árþúsunda. Þetta mjög sterk fullöring. Sama sömu viku kemur út í The Telegraph. Global warming, no, actually we're cooling, claim scientists. Og svo hérna maður sem að sýnir, no, þetta enda miklu nýlæra, no global warming for 18 years and 9 months. Og svo flestir þess eru líka einhvern tímann eitthvað að tala miðaldir. En hérna, fyrir nokkrum vikum var þetta hérna komandi hérna fram. NASA segir árið 2015 var hlýjasta ár frá upphafi, þar áður var 2014 hlýjasta árið. Og í sömu viku, Daily Mail, 2015 may not have been the hottest year on record after all, og svo vitnar í gerfnættagögn. Og gerfnættagögnin raun og veru tilvitnun í þessi hérna gögn. Og ég ætla að hoppa yfir í mynd af þeim sem aðeins lengri. Þá sjáum við þau hérna, þau sjáum við þetta mælingar frá gerfnættum og það náttúrulega greinlegt að það eru að aukast. En ef maður byrjar að tekna hérna, teknar í þess átt, þá mjög auðvelt að fá aðeins aðra niðurstöðu. En það nú kannski ekki aðal málið í þessu. Aðal málið að gerfnættir mæla ekki hita, þeir mæla geislun. Og þeir mæla geislun á mismunandi litrófum og það sýna reikna hitan út úr því. Og það sem menn gera að til að fá þessar hitakurfur sem eru hérna nokkru ólíkir aðilar, þá blanda þeir saman geislun frá sko, hátt í lofthjúpnum, geislun sem kemur lágt í lofthjúpnum og reikna út eitthvað. Ég held að þessi hérna G-stjarna sem þessi hérna reyna, hún samsetning úr þessum og þessum og þessum minni mig. Þannig að hérna, þetta ekki hreinmæling á sama hátt og hitastig er. En ef menn taka þessu gögn frá gerfnættagögnunum og gögn frá yfirborði jarðar og reikna þau öll saman, þá hægt að hérna, fá þá niðurstöðu að þegar maður búin að fjarlægja öll þessi auka áhrif, öll þessi náttúrulega þætti, þá kemur ljósa nánast öll þessi gögn sína sömu bakgrunnslínunina. Og þegar ég sá þessa grein 2011 þá eiginlega svona misti ég áhugaðan á þessi, því þetta efni sem er greinilega nokkurn veginn búið að tæma. Hérna inni eru sem sagt allar mælingar á yfirborði jarðar og allar gerfnættagögn búið að fjarlægja allt þessi náttúrulegu þætti og leifin nákvæmlega eins hjá öllum. Nú, langtímaraður í miðaldir, það kemur í ljós að hérna hlýju miðaldir áttu sér stað sérstaklega norðurhveli jarðar en það var svona álíka hlýtt og varð kannski miðbik síðustu aldar en hlýnunin síðan þá er umfram þetta. Þannig að fullyrðingar að við séum núna heitar en verið í 1000 ári eru réttar með öðrum orðum. Nú, þá komum við að þessu í lokin, sko. Humans may
það er að hlýna, það er ekki að mannavöldum. Það er aðeins erfiðar að rekja því að þá þurfum við að fara að skoða módel og það eru til hérna keislun sem ég ætla að sína, ég finn nú ekki verið í smáatriðum að hérna menn geta hermt, þetta hérna er hvernig menn geta hermt meðalhita jarðar, skýið sýnir ólík líkön og þessar hermannir þær takast bara ef menn hafa gróðurhúsaáhrif inn í þessu, annars ekki. Það eru kannski sterkustu rökin fyrir þessu. Nú, menn geta líka greint þetta tölfræðilega, skoða áhrifaþætti, samahátt og ég var að sýna á með gerðandagögnin og þá kemur í ljós að CO2 sem þessi kurva hérna, hún fer ekki að hafa verulega áhrif fyrir upp úr 1960 en hafði svona einhver áhrif fyrir það en alls ekki mjög stór. Nú þá komum við í lokin að þessu er gott að hlýni og hérna það er aðeins annars eðlis en umræðan loftslagsbreytinga. Það sé það til fullt af fólki sem að sér bara tækifærin í öllu og það er að hérna, brána Íshafið, við getum siglt til Kína og yfir hvað sko. Og svo eru aðrir sem sjá því neikvæða. Ég á vin á Facebook sem að spáir heimsendi hverjum morgni að minnst kosti einu sinni. Og hérna, það dálítið merkilegt að skoða þetta því að þegar maður fer að reyna að átta sig á því hvað þessi ólíku aðilar að tala um, þá kemur í ljós að þeir eru ekki að tala saman hlutin. Þetta frá IPCC 2014 og þeir segja mjög einfaldlega að loftslagsbreytingar hafa haft áhrif á öllum meginlöndum öll heimsins höf. Og þeir eru með mynd hérna sem að svona summarísera þessu. Annars vegar er þetta hlýnun og hins vegar er þetta áhrifin. Og þeir sjá það fyrir væga hlýnun þá eru áhrifin. Gul þýðir svona væg slæm áhrif, rautt er vont og fjólublátt er eitthvað svona ekki fara þangað sko. Og hérna ef maður er að tala væga hlýnun þá verða áhrifin ekkert veruleg. Ef maður er að tala mikla hlýnun, já þá verða áhrifin veruleg. Og mér finnst mjög oft því að skoða deilur þeirra sem er að tala hvort það sé gott eða slæmt, þá eru þeir í sitthvor enda rófsins. Og fyrir vikið þá hérna þá er þetta raun og veru ekki tala sama hlutin. Nú það breytir því ekki að auðvitað eru tækifæri fyrir suma og hamfari fyrir aðra. En allavega hérna umræðan sem gerir ekki alltaf greina mun á því hvað kostir menn eru að ræða og verður ruglingskennd og dálítið mótsagnakennd fyrir vikið. Þá ætla ég bara að ljúka þessu með að ræðum hérna, sem sagt, loka orðinu þá þær að gróðurhúsa lofttegundir eru að vaxa mannaveldum. Þetta veldur merkjanlegum áhrifum sem er þegar fann að hafa heilmikil áhrif. Hversu mikil áhrifin verða þessu eftir losun á næstu áratugum? Takk fyrir.